สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la sheˍ mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le laꞈ sheh caˇ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le naˍ. Caˇ mehˍ chehˇ aw laˇ. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Facebook hpawˇ, TikTok hpawˇ kaꞈ le teˇ geh loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Taˍ luˬ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o laꞈ awˬ mehˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la sheˍ le. Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, teˇ hpawˇ le le, le TikTok hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. TikTok hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le. A lo ส้มตำ meuꞈ jaˇ yaꞈ puiˉ chi. ส้มตำ g'a caˇ k'o hpehˇ k'ai k'oˆ le caˇ mehˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ ca tuˉ k'o hk'e taw tuˉ k'o maˇ daꞈ taˍ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ. Internet oˇ ve maˇ te a ve law mehˍ. Teˇ hkui pa ve awˇ ci chehˇ a law le yaꞈ shehˍ le. Choˬ paˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ mehˍ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Haˇ ci, haˇ ci k'awꞈ hpaw a ve le, a sheh htaˇ shiˍ ci ceh tiˉ leh maˇ heˆ daꞈ law le. Shiˍ ci ceh maˇ heˆ law mehˍ, haˇ ci maˇ heˆ k'o le teˇ hkui chaw. Haˇ ci htaˇ e leh aˬ, oˇ ve te g'a ve naˉ. Haˇ ci htaˇ e leh le, a ciˉ heˆ daꞈ ve naˉ. Shiˍ ci ceh k'o maˇ heˆ daꞈ law mehˍ le, shiˍ ci le. TikTok hpawˇ kaꞈ mawˬ daꞈ laˇ. TikTok hpawˇ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ mehˍ le. Laiˉ yaꞈ nyi ve le TikTok hpawˇ kaꞈ. Mawˬ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ ve kaꞈ hto laˇ hpehꞈ aw le TikTok hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ le. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ le, mawˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ YouTube hpawˇ. Le YouTube hpawˇ kaꞈ. Le, tawˆ chehˇ a law le YouTube hpawˇ kaꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga te a laˇ mehˍ le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. TikTok hpawˇ kaꞈ te a nyi ve maˇ te jaw, TikTok hpawˇ le a meh a te, suhˉ peuˬ teˇ nyi teˇ haˉ te a law ma. Hk'e te a leh kaꞈ maˇ k'awꞈ te heꞈ le TikTok hpawˇ. TikTok hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ aw mehˍ le TikTok hpawˇ kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le yaꞈ puiˉ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ ceˇ, yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ, ngaˬ hui geh awˬ ceˇ mehˍ mvuhˇ yeˬ laˬ daꞈ caꞈ. Chi maˇ maˇ laˬ ve mehˍ laˬ jaˇ le, ceˇ mehˍ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ choˬ paˆ oˇ paˇ chehˇ a ve kaꞈ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve naˉ. Le awˬ to maˇ gaˬ la k'oˆ htawˇ kaꞈ le awˬ hkawˇ feu laˇ le. Awˬ hkawˇ feu laˇ mehˍ le awˬ to maˇ gaˬ la kaꞈ. Le, te a nyi ve teˇ hpawˇ le le kaꞈ le g'a te a nyi ve aˬ ma kaꞈ maˇ te nyi maˇ lawˇ nyi k'o maˇ shiˍ naˉ le aˬ ma kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ lawˇ nyi kuiˬ lawˇ nyi cawˇ ve ceh lawˇ nyi mehˍ le, teˇ ceuˬ le le lawˇ nyi hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Teˇ ceuˬ le le lawˇ nyi hpehꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. Te kuiˬ te cawˇ ve ceh teˇ g'a te ve mehˍ le. G'a nyi ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Gaˬ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la-oꞈ mehˍ, la-oꞈ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la-oꞈ mehˍ le. Chaw paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Facebook fan page hpawˇ hkawꞈ ha g'aˇ gaˬ-oˬ law mehˍ le, hkawꞈ ha g'aˇ taˆ la-oˬ law. Aˉ poꞈ gaˬ la-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ le, aˉ poꞈ. Aˉ poꞈ gaˬ la-oˬ mehˍ le, aˉ poꞈ. Yaꞈ puiˉ htiˆ chehˇ ve le. Aˉ poꞈ awˬ lawn a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ haˍ le, aˬ ma te leh, Chi maw maw kaꞈ maˇ feu laˇ mawˬ, teˇ suhˉ suhˉ kaꞈ gaˬ-oˬ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ le, Messenger hpawˇ chehˆ feu laˇ ve maˇ yaꞈ mehˍ le, na laˇ ve cawˇ a ve le. Hk'e k'o ngaˬ a ciˉ hto laˇ gaˇ ve le, aˉ poꞈ awˬ lawn le, aˉ poꞈ chi peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui aˉ poꞈ te tawˆ kuiˬ awˬ ti naˉ โรงงาน awˬ hk'aw lo aˉ poꞈ shiˍ chi le te tuˬ ve peu eˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh k'awꞈ shaˍ kaꞈ shaˍ maˇ g'a ve ceˇ, kuˉ htiˆ hpawˇ k'awꞈ shaˍ kaꞈ le shaˍ maˇ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ caꞈ poˍ ciˇ leh kuˉ htiˆ awˬ ca yuˬ ve a ve law mehˍ le, ธรรมดา maˇ ca heˆ mehˍ le. Hk'e te leh aˉ nyi suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ, suhˉ nyi htaˇ g'a laˇ ve htaˇ suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ k'awꞈ tawˆ a ve ceˇ. K'awꞈ tawˆ a leh suhˉ peuˬ nyiˇ nyi feu laˇ ve chi, aˉ nyi kaꞈ maˇ gaˬ la, yaꞈ nyi kaꞈ maˇ gaˬ la laˇ leh yaꞈ nyi teˇ pawˆ teˇ mvuhˇ Kerry le, Kerry maˇ heˆ, Fed law ma le, Fed le, Fed บริษัท mawˇ pehˬ kuiˬ awˬ ti teˇ pawˆ teˇ ca yuˬ e a ve mehˍ mawˇ saˍ kaꞈ hpehˇ awˬ le law maˇ taˍ leh le. A moˍ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law maw jaˇ e la dawˇ leh naˉ le hk'e k'o, ca g'uiˇ yuˬ e a ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh chi teˇ hkui ngaˬ yaˇ le mawˇ mawˇ htiˆ chehˇ awˬ ve le hk'e k'o, aˉ poꞈ feu laˇ ve teˇ g'aˇ le le taˇ dawˇ haˍ le, taˇ dawˇ haˍ le. Taˇ dawˇ haˍ mehˍ, teˇ g'aˇ le le g'a tuˬ yoˬ le, taˇ dawˇ haˍ le. Chi teˇ hkui mawˇ htiˆ chehˇ awˬ ve sawˉ naꞈ law k'o, hiˉ naˍ liꞈ saiˍ hpaw laˇ k'o teˇ pawˆ teˇ haˉ ca feu laˇ tuˬ yoˬ le. Sawˉ naꞈ law k'o, hiˉ naˍ liꞈ k'o mawˇ feu kuiˬ hpaw mehˍ le. Hiˉ naˍ liꞈ htaˇ le mawˇ feu kuiˬ hpaw ve naˉ hk'e k'o, feu laˇ tuˬ yoˬ le. Hiˉ naˍ liꞈ htaˇ le sawˉ le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ htiˆ chehˇ awˬ ve le. Mawˇ tuˉ k'o saiˉ hk'a peu eˬ maˇ gaˬ la peu eˬ law sawˉ kaꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la heꞈ ve ceˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ feu a ve naˉ le hk'e k'o sawˉ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la heꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, lawˬ nyi a ve teˇ yoˬ le. Sawˉ pawˍ gaˬ la k'o saiˉ maˇ lawꞈ heꞈ ve teˇ moˍ law k'o a cehˇ law laˇ heꞈ mehˍ le. Saiˉ le saiˉ maˇ lawꞈ k'o nawˬ hui veuꞈ gaˇ ve hk'e le maˇ g'a k'o maˇ cawˇ daꞈ le. Le, hk'e k'o lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Aˉ poꞈ le aˉ poꞈ maˇ gaˬ la ve htaꞈ pa taw maˇ g'a feu laˇ ve le. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la cawˇ a ve naˉ, awˬ tehˬ tehˬ law k'o le, maˇ heˆ k'o hkawꞈ nyi htaˇ k'o feu tuˬ te a ve le, gaˬ la cawˇ a ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, mawˇ tawˇ kuiˬ awˬ ti awˬ pa haˉ cawˬ leh le aˉ poꞈ haꞈ tawˇ maˇ peuˬ ve naˉ le. Hk'e te leh nawˬ hui a haꞈ feu laˇ maˇ g'a ve le. Chi kaꞈ teˇ g'aˇ le le na g'a leh haꞈ k'aˉ la tuˬ naˉ le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Na g'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ k'aˉ la tuˬ le lawˬ hkawˇ ve yoˬ law k'o, le ngaˬ kaꞈ cuˇ caˇ jaˇ nyi ma kaꞈ maˇ sha le, maˇ haˆ maˇ g'a feu laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ tuˉ k'o mawˇ htiˆ chehˇ awˬ naˉ, sawˉ awˬ lawn k'o lehˬ le saiˉ lawꞈ a ve hk'a suhˍ teˇ pfuhˆ peuˬ teˇ pfuhˆ feu laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ lawˬ yuˬ a mehˍ ngaˬ Fresh leh le Kerry ceh feu ve mehˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nyi ve บริษัท maˇ feu le. Fresh maˇ heˆ law, J&T le, J&T le, J&T k'oˆ ve บริษัท le Kerry nyiˇ kaꞈ ceh feu ve mehˍ le. Fresh maˇ feu mehˍ le. J&T le, J&T k'oˆ ve le บริษัท le mawˇ feu kuiˬ nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o Kerry le chi ve ceh feu ve mehˍ le. Fresh hpawˇ maˇ feu le. Hk'e k'o ไปรษณีย์ kaꞈ maˇ feu mehˍ le. Shu hto laˬ k'o taˇ haꞈ piˇ ngaˬ mawˇ maˇ feu laˇ mehˍ lo hk'e hpawˇ le. Na nyi le บริษัท a ma le tehꞈ na piˇ a nyi awˬ lawn k'o chi teˇ hkui แก๊งมิจฉาชีพ k'oˆ ve naˉ le, แก๊ง call center le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ chi kaꞈ laiˉ hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hiˍ caˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui le, nawˬ hui geh awˬ le Fresh te laˬ ve maˇ k'oˆ ไปรษณีย์ te laˬ ve k'oˆ laˇ k'o, taˇ haꞈ piˇ le awˬ lawn k'o ngaˬ mawˇ maˇ feu le. Ngaˬ mawˇ feu ve J&T leh Kerry nyiˇ yaꞈ nyiˇ kaꞈ ceh tiˉ feu taˍ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve le. Hk'e k'o, sawˉ pawˍ feu ve law k'o, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ vuiˇ maˇ niˇ law k'o hpaꞈ nyi k'o g'a ve le. Sawˉ suhˉ peuˬ awˇ nyi k'o ngaˇ nyi k'o g'a ve le. Hk'e k'o a ciˉ vuiˇ kuiˬ law k'o suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi maˇ heˆ kaꞈ suhˉ nyi htaˇ gaˬ la tuˬ yoˬ le. Hpaˆ taiˇ hpawˇ hk'e k'o naˉ le a ciˉ vuiˇ leh le, mawˇ hk'e hpawˇ law k'o a ciˉ na e tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le na g'a na cehˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ k'aˉ haꞈ pehˇ la tuˬ le taˇ diˇ laˇ le. A lo ngaˬ kaꞈ haˆ feu a laˇ gaˇ jaˇ. Nawˬ hui mawˇ hpu yuˬ leh maˇ feu ve awˬ maˇ te gaˇ le. Oˇ hk'e maˇ te gaˇ mehˍ le awˬ tehˬ tehˬ k'o le. Hk'e k'o na g'a laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yaꞈ puiˉ ngaˬ yaˇ htiˆ chehˇ awˬ ve le. Sawˉ awˬ lawn k'o feu a laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn peuˬ aˉ poꞈ awˬ lawn hto laˇ ve le. Hk'e k'o aˉ poꞈ le aˉ poꞈ te a ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ maˍ laˇ shaˍ le chi le. Aˉ poꞈ le chi ngaˬ vuiˬ a ve ไซส์ M yoˬ le. Chi สีชมพู le hpfuhˇ ehˍ leh สีชมพู k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve le. Yaˇ miˇ ma ve mehˍ chi teˇ ไซส์ awˬ hk'aˇ paˍ vuiˬ maˇ hpehꞈ le. Chi awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve mehˍ le hk'awꞈ nawˉ hpawˇ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˍ laˇ gaˇ heꞈ ve le. A ma te le k'o k'o laiˉ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a mawˬ cehˬ heꞈ leh le. Hk'e k'o le aˉ poꞈ te awˬ ve le gaˬ la oˬ k'o naˉ chi yaꞈ puiˉ awˬ suhˉ saiˉ ve teˇ hk'oˆ vuiˬ a ve mehˍ. ไซส์ M le awˬ piˍ teˇ hk'oˆ laiˉ haˉ vuiˬ oˬ leh naˉ le awˬ suhˉ teˇ hk'oˆ vuiˬ a ve le chi ไซส์ M yoˬ le. Saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le cawˬ le chi teˇ hkui mawˇ gaˬ la oˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ dawˇ cawˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon le, aˉ poꞈ te taˍ ve chaw nyi le logo chaw kaꞈ nehˇ a ve le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ aw tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai yoˬ le. Teˇ geh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai yoˬ. TikTok hpawˇ kaꞈ saˍ laˇ hpehꞈ aw mehˍ laˇ le. Le TikTok hpawˇ kaꞈ saˍ laˇ hpehꞈ aw le. Le saˍ laˇ hpehꞈ aw mehˍ teˇ hpawˇ le le kaꞈ. Hk'e le hk'e k'o, chi teˇ hkui yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh na k'ai yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh aw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ taˍ leh le, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand te leh, TikTok hpawˇ นาคาโบ พรนิมิตสกุล te taˍ ve sehˆ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด leh tawˆ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve chi sehˆ hpawˇ yoˬ. Hk'e k'o, Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ lehˬ, muiˬ keu suhˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve le internet hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ. YouTube hpawˇ kaꞈ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh g'a ga comment laˇ hpehꞈ aw. TikTok hpawˇ kaꞈ le laꞈ shawnˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le TikTok kaꞈ le. Hk'e k'o, chaw paˇ oˇ paˇ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ luˇ piˇ le piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, piˇ tuˬ taˇ luˇ mehˍ le piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ sehˆ nyi gaˬ oˬ mehˍ le yaꞈ nyi le. Yaꞈ nyi lehˬ 14 nyi le k'awˇ ha pa sehˆ hteuˇ baˬ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le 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 suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le, aˉ meh haˉ htaˇ le laiˉ g'aˇ htaꞈ kaꞈ lawˬ hkawˉ laˇ gaˇ ve yoˬ. Aˉ meh haˉ chaw le miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh le, uiˍ la mvuh la kuiˬ awˬ tcuhˆ peuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ kanˉ te shehˍ ma teˇ g'aˇ te chehˇ a ve htaꞈ pa taw le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo aˉ meh haˉ htaˇ ngaˬ hui kanˉ te paˍ kanˉ hk'a gu leh jeˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, aˉ meh haˉ htaˇ maˇ g'a ไลฟ์สด laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ pui te lawˬ le teˇ geh na k'ai tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ peuˬ sheˍ law mehˍ le, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ heˆ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ peuˬ heˆ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ le hpehꞈ chehˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ le sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve naˉ le sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ peuˬ laˇ ve teˇ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ htuꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh le, sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu laˇ mawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa taˇ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le shu aꞈ kehˉ jaˇ ve toˉ k'o awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ htuꞈ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'a cawˇ-e jaˇ ve mehˍ le shu aꞈ kehˉ jaˇ ve yoˬ le. Luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpuˇ maˇ jaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ. Hk'e k'o, mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ hk'awꞈ tiˆ kuiˬ-a ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw suh ve toˉ k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ le awˬ bon daꞈ heˆ. Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca shawˍ ve law k'o le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ hk'e taw taw luˬ ve seˆ ve toˉ k'o maˇ g'a hpuˇ maˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'ai k'ai laˬ laˬ ve yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ le kanˉ te caˇ-e ve hpawˇ laiˉ ceuˬ hk'a cawˇ-e shuꞈ shaꞈ leh hpehꞈ haˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo le sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw naˆ mehˍ. Hk'e k'o awˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. 14 nyi taˍ leh 19 nyi ve awˬ yanˇ, 14 nyi taˍ leh 16 nyi le, 14 nyi taˍ leh 16 nyi Yaꞈ nyi taˍ leh hpaꞈ nyi hpiˇ nyi, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ k'awꞈ meuˇ huiˍ la taˍ ve ceˇ. Te aˉ leh le, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍ daˍ maˍ leh awˬ Htaiˇ hpawˇ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˇ loꞈ la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ te leh Kuˇ htiˆ hpawˇ leh le Kuˇ htiˆ awˬ paˇ awˬ keu lo te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le 17 nyi taˍ leh 20 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍ daˍ maˍ leh awˬ Htaiˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ loꞈ la leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ cawˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ. Oˇ le sa taˇ htaꞈ nyi ve law k'o chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ lawˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ nyi taˆ la le mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ le teˇ geh nyi taˆ la nyi a shaˍ le. Yaꞈ nyi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍ daˍ maˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ law k'o, teˇ ha ve aꞈ 70% hk'e cawˬ law mehˍ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍ daˍ maˍ hpawˇ naˉ le. Hk'e te leh awˬ le hk'e te leh awˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ Htaiˇ hpawˇ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ Htaiˇ hpawˇ kaꞈ 60% mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 70%, ภาคอีสาน hpawˇ 60%, Kuˇ htiˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ heˆ law maˇ puiˇ sheˍ mehˍ le. Kuˇ htiˆ hpawˇ kaꞈ 70% ceˇ mehˍ. Leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 60% ceˇ. Leh le neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 60% hk'e mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ yaꞈ shawˉ taˇ vaˇ hpawˇ law k'o a lo mvuhˇ cha lehˬ daꞈ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ, oˇ yaꞈ nyi lehˬ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ law mehˍ, mvuhˇ yeˬ puiˉ awˬ lawn mvuhˇ cha lehˬ awˬ lawn k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ aˉ poꞈ veuꞈ k'a chi huˉ hpeuꞈ huˉ ve hk'a biˇ k'ai tuˬ yoˬ le yaꞈ nyi le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ leh po htawˇ mvuhˇ naˆ mvuhˇ hoꞈ te veu laˇ leh mvuhˇ yeˬ teˇ peu lonˉ k'awꞈ laˬ ve le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, laiˉ hpawˇ awˬ ti awˬ ti k'o laˬ jaˇ law le awˬ ti awˬ ti law k'o awˬ hk'e taw toˉ k'o maˇ laˬ jaˇ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi teˇ ha ve aꞈ mvuhˇ yeˬ 60% behˬ hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ le, เชียงใหม่ ลำพูน le, น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ hpawˇ ceˇ. Ceˇ haiˇ le 60% ve caˇ laˇ maˇ geh a law le 40% 30% awˬ hk'aw lo chehˇ a naˍ toˉ k'o maˇ shiˍ naˉ le ceˇ haiˇ hpawˇ le. Hk'e k'o ceˇ maˬ leh แม่ฮ่องสอน k'o geh a law. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 60% taˍ leh 80% hk'e mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ le neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ naˉ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ maˇ ca puiˉ taˍ heˆ law mehˍ. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˆ peu-eˬ tuˬ le, hk'aˬ htaˆ puiˉ-e tuˬ le k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve le. Mvuhˇ yeˬ maˇ ca puiˉ taˍ heˆ law mehˍ le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo teˇ nyi nyi laˬ teˇ nyi nyi mvuhˇ cha lehˬ aˉ k'o le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e te hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve mehˍ le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Hk'e te leh le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le peuˬ laˇ ve teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ oˇ le laiˉ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve law mehˍ. Luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ law le aˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo แม่ฮ่องสอน hpawˇ le a hpeuˇ paˇ ve iˉ kaˆ lawˬ lonˉ kaꞈ uiˍ taˆ laˇ leh le kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ. Kaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ k'e maˇ gaˬ ceˇ mehˍ le a hpeuˇ paˇ teˇ taw hpawˇ. Hk'e te leh mvuhˇ แม่ฮ่องสอน a hpeuˇ mui teˇ taw naˉ le บ้านรักไทย k'oˆ ve le a hpeuˇ mui teˇ taw hpawˇ kaꞈ po htoˇ le iˉ kaˆ kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo behˬ hoˆ biˇ a ve ceˇ le iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la ve naˉ le luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ law mehˍ le. Hk'e te leh แม่ฮ่องสอน a hpeuˇ paˇ yaꞈ k'aw teˇ taw hpawˇ kaꞈ miˬ paˆ keu ve law le ทางหลวง pa maˇ hpaˆ teˇ taw hpawˇ ceˇ yaꞈ k'aw lonˉ le ตำบลแม่นาตึง le อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ yaꞈ k'aw hk'oˆ kaꞈ miˬ paˆ keu leh suhˆ cehˬ le suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ kaꞈ pfuhˇ keu a ve hk'a biˇ law mehˍ le แม่ฮ่องสอน hpawˇ yaꞈ k'aw yehˇ ve k'ai k'ai laˬ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve naˉ le shaˍ taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpawnˬ naˍ heꞈ le k'ai hpehꞈ maˇ k'ai hpehꞈ. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ keu a ve laˇ le hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ naˉ le hk'a dehꞈ shaˍ taˇ teˇ hpaˍ nyi k'ai sheˍ le maˇ heˆ law k'o teˇ hkui k'ai puiˉ law k'o le g'uˇ suhˍ k'ai a maˇ heˆ, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ la maˇ heˆ k'ai la le awˬ yanˇ kaꞈ sho ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ แม่ฮ่องสอน hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le shaˍ tiꞈ te mehˍ le chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo. mehˬ haw shawˉ hpawˇ chaw yaꞈ k'aw k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai, geh taˆ g'a taˆ k'o taˆ jaˇ le. Teˇ pawˆ geh yaꞈ k'aw yaꞈ k'o yaꞈ jaˇ ve yoˬ le mehˬ haw shawˉ chaw. Geh taˆ geh yaꞈ uiˍ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le. Ca vaꞈ mehˬ haw shawˉ chaw yaꞈ k'aw k'oˆ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ ve le. A lo mehˬ haw shawˉ gaˬ k'o lehˬ kaˇ bvuhˆ ve hk'a caweh k'ai mehˍ le. Kaˇ bvuhˆ puiˉ ve chaw law k'o naˉ le, le kaˇ bvuhˆ ve hk'a caweh k'ai mehˍ le mehˬ haw shawˉ hpawˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui laiˉ g'aˇ k'oˆ ve mehˬ haw shawˉ hpawˇ k'ai leh k'awꞈ la gaˬ ve chaw chi ceuˬ jaˇ ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o, mehˬ haw shawˉ chaw le yaꞈ k'aw k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai ve awˬ hiˉ k'awꞈ cawˬ ve ceˇ. Oˬ le, hk'a caweh naˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ kaꞈ liˇ ve le mvuhˇ yeˬ laˬ k'o le k'ai k'ai la laˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le mehˬ haw shawˉ hpawˇ ceh tiˉ kaꞈ tuˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ le nawˉ le, จังหวัดเชียงใหม่ k'oˆ laˇ k'o nawˉ kaꞈ mehˬ aiˉ mui faˉ awˬ ชัยปราการ kaꞈ จังหวัดเชียงใหม่ teˇ teˇ yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, เชียงใหม่ chaw k'ehˬ jaˇ ve k'oˆ ma 25 อำเภอ le เชียงใหม่ le, uiˍ jaˇ ve teˇ ti hpehꞈ ve naˉ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le aˬ miˍ cehˬ teˇ hpaˍ miˬ kaꞈ paˆ keu law mehˍ le. Nawˉ awˬ le nawˉ awˬ mehˬ aiˉ hpawˇ mui faˉ hpawˇ ชัยปราการ hpawˇ kaꞈ laˬ-oˬ ceˇ kaꞈ le. Hk'e k'o nawˉ hpawˇ kaꞈ laˬ leh le สารกำแพง hpawˇ kaꞈ ceˇ le สารป่าตอง hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve ceˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ le ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ k'ai leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ ca ga piˇ ve le iˉ kaˆ tuˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw sa taˇ hk'a dehꞈ g'aꞈ naꞈ mehˍ le chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh la hpuˇ awˬ ve kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la leh iˉ kaˆ tuˬ ve ceˇ kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ teˇ paˉ ceh k'ai gaˬ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'e taw taw taˇ g'aꞈ geh le. Hk'e k'awꞈ te leh เชียงราย เชียงใหม่ yaꞈ la ve kaˇ yaꞈ k'aw naˉ nawˉ le บ้านห้วยน้ำกุน k'oˆ ve ceˇ le ตำบลแม่เจดีย์ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย hpawˇ kaꞈ teˇ nyi haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw miˬ paˆ keu-a ve law mehˍ. Yaꞈ k'aw hk'oˆ kaꞈ aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ kaꞈ paˍ keu le, suhˆ cehˬ kaꞈ paˍ keu leh le, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo kaꞈ k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve law mehˍ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw jiꞈ teˇ hpaˍ awˬ shaˍ nyuˇ-a laˇ k'o, paˆ ce-a laˇ ve naˉ miˬ paˆ ve le. Hk'e k'o aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ le kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ tehꞈ k'o miˬ paˆ laˇ k'o paˍ ce la ve le. Awˬ bon daꞈ heˆ. Kaˇ k'ai chehˇ htaˇ maˇ paˍ teꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon daꞈ sheˍ le. Hk'e k'o, เชียงราย เชียงใหม่ le yaꞈ k'aw nawˉ ดอยนางแก้ว awˬ viˉ paˍ paˇ awˬ nawˉ teˇ tawˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le geh taˆ geh yaꞈ te leh le, le geh taˆ geh yaꞈ te ve htaꞈ pa taw naˉ le, nawˉ hpawˇ kaꞈ yaꞈ k'aw k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai te leh le yaꞈ k'aw kaꞈ haˍ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ hk'e taw taˇ g'aꞈ geh piˇ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ mawˬ ve le yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ nawˉ awˬ viˉ paˍ paˇ maˇ gaˬ heˍ htaˇ ดอยนางแก้ว le nawˉ teˇ tawˍ hpawˇ kaˇ hpfuhˆ baˬ-e ve kaˇ htiꞈ daꞈ ve le, laiˉ ceuˬ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ faˍ puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ laiˉ kaꞈ law mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve. Hk'e k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ laiˉ จังหวัด le mvuhˇ ระยอง hpawˇ kaꞈ le, laiˉ kaꞈ ภูเก็ต hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le. Hk'e te leh awˬ kuˉ hteˆ teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ htuꞈ ve le k'ai k'ai laˬ laˬ ve yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ kanˉ te caˇ kaꞈ hpehꞈ haˍ jaˇ ceˇ le kuˉ hteˆ hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi teˇ puiˉ kaꞈ k'awꞈ nyi a nyi k'o, puiˉ ngawˬ maˇ mawˬ le, k'awꞈ laˬ haˍ k'awꞈ k'oˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu heh leh faˍ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ le yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, caˇ leh chi teˇ hkui a yiˇ uiˍ jaˇ le โครงการคนละครึ่ง ngaˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ saˍ maꞈ leh g'a-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ pawˆ-e kaꞈ maˇ yehˇ jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ puiˉ 10 naˍ riˍ le 11 naˍ riˍ maˇ gaˬ-e htaˇ le yaꞈ puiˉ le 11 naˍ riˍ maˇ gaˬ-e htaˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˉ lawˉ teˇ pawˆ nawˬ hui maˇ yehˇ ve law k'o leh, nawˬ hui โครงการคนละครึ่ง ngaˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve hiˉ ha baꞈ g'a ve chi shu yuˬ hk'awꞈ-a ve mehˍ, shu yuˬ hk'awꞈ-a ve mehˍ le. Maˇ g'a-oˬ mehˍ le, awˬ meh keu leh g'a-oˬ ve kaꞈ nawˬ maˇ yehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn k'o shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh-a ve hk'aˇ suh law k'o naˉ, 14 nyi k'awˇ ha pa g'uˇ suhˍ awˉ lawˉ teˇ pawˆ g'a hpaw yehˇ ve k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, ngaˬ mawˇ maˇ luˉ-oˬ, yehˇ peuˬ-oˬ ceˇ, hiˉ ha baꞈ teˇ peꞈ la leh k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o, maˇ yehˇ nyi sheˍ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ 11 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ le haˆ maˇ yehˇ ve law k'o, awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ maˇ yehˇ ve law k'o le, yuˬ hk'awꞈ-a ve ceˇ, ลงทะเบียน leh g'a-oˬ ve kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ sheˍ mehˍ le, haˉ ca g'uiˇ yehˇ kaꞈ le, oˇ awˬ mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ caˇ tuˬ yehˇ tuˬ ve mawˇ saiˍ laiˉ kaꞈ kaꞈ pawˆ a ve maˇ le โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo le paˇ bvuhꞈ nehˉ a ve nyi a nyi le คนละครึ่ง k'oˆ leh le bvuhꞈ nehˉ a laˇ ve oˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ ca yehˇ hpehꞈ ve le neˇ hui hpawˇ kaꞈ 150 baꞈ le รัฐบาล hpawˇ kaꞈ 150 baꞈ tawˆ la k'o 300 baꞈ hk'e mawˇ pa yehˇ g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ vaꞈ shaˍ vuiˬ g'a ve leuˉ a lawˬ le kanˉ te kuiˬ a. Yaꞈ hk'aˇ tuˇ yehˬ hk'aw keu a leh maˇ tuˉ k'o maˇ loˍ le shawˉ k'o g'a yuˬ k'awꞈ la heꞈ hehˉ le. Vaꞈ shaˍ vuiˬ ve a shawˉ ngaˬ kaꞈ โครงการคนละครึ่ง 300 baꞈ ve ca yehˇ ve le vaꞈ shaˍ ca vuiˬ ve le. G'a law mehˍ le 300 baꞈ gaˬ k'o vaꞈ shaˍ 2 kiˇ lo lehˬ g'a law le. 300 tcuhˉ tcuhˉ tuˉ k'o hpaˆ ve naˉ le hk'e k'o, haˉ ca yehˇ mehˍ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ yehˇ heꞈ ve chaw yaꞈ puiˉ 11 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ le awˬ yanˇ piˇ laˇ ve law le hk'e k'o, 11 naˍ riˍ oˇ paˇ awˬ shehˍ k'aw hkui oˇ paˇ gaˬ k'o lehˬ le, g'a ve chaw teˇ hpaˍ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ yehˇ heꞈ ve chaw law k'o lehˬ maˇ g'a awˬ shu yuˬ hk'awꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ yehˇ ve chaw law k'o pa haˉ maˇ cawˬ le hk'aˬ htaˆ k'awꞈ yehˇ k'ai kaꞈ hpehꞈ a. Awˬ lawn k'o โครงการคนละครึ่ง chi le 10 ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ awˬ yanˇ teh a ve mehˍ โครงการคนละครึ่ง le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le oˇ hk'e htaˇ yehˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le hk'e k'o, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ yehˇ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ tuˉ k'o awˉ lawˉ teˇ pawˆ le yaꞈ puiˉ haˉ 11 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ haˆ g'a ca yehˇ ve law le awˬ hk'awꞈ nawˉ leh ve law k'o lehˬ maˇ g'a awˬ lawn mehˍ le. Chi kaꞈ teˇ g'aˇ le le le, saˍ maꞈ leh g'a oˬ ve chaw teˇ hpaˍ le maˇ g'a shu tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ 1 naˍ riˍ 16 naˍ htiˇ htaˇ le, nuˇ awˬ mvuhˇ faˉ hpawˇ อำเภอไชยปราการ hpawˇ miˬ hiˆ ve ceˇ k'oˆ ma, a shu teˇ g'aˇ jawˬ le laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, nawˉ hkiˉ awˬ kaꞈ hk'a jawˬ e k'e ceˇ teˇ hpaˍ k'o nawˇ puiˉ jaˇ le, teˇ hpaˍ k'o zuhꞈ hk'e jaˇ ve htaꞈ pa taw maˇ nawˇ puiˉ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇ faˉ hpawˇ kaꞈ le, miˬ hiˆ ve law le hiˆ hehˇ ve hk'aˬ ma le k'oˆ k'o shehˆ cuꞈ hkawꞈ miˇ ni cuꞈ ceˇ miˬ guiˬ hawˇ awˇ kiˇ lu hk'e naˉ yaꞈ e law ceˇ miˬ hiˆ a ve heuˆ e ve naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ faˉ ไชยปราการ hpawˇ hk'a jawˬ e k'e ceˇ le yaꞈ shawˉ mvuhˇ hteˇ la hpawˇ 1 naˍ riˍ 16 naˍ htiˇ htaˇ le, Htaiˇ miˬ guiˬ paˇ awˬ kaꞈ miˬ hiˆ le, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ kaꞈ hk'aˬ htaˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ miˬ hiˆ ve k'oˆ leh sa taˇ ngaˬ hui laiˉ pawˆ g'a kaˇ chehˇ awˬ mehˍ le miˬ hiˆ ve chi kaꞈ le, oˇ ve te naˉ le, kawˆ tuˬ cawˬ ve naˉ le miˬ hiˆ ve chi kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ tawˆ la ve ภัยธรรมชาติ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ k'awꞈ na haˍ. Ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa gaˬ laˇ k'o lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ tuˬ yoˬ le. Awˬ suhˉ taˍ ve chaw daꞈ ve hpawˇ leh k'oˆ k'o daꞈ a mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o le, awˬ suhˉ hpawˇ law k'o g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ chaw g'aˇ hpfuhˇ 300 baꞈ ve aꞈ taˍ ve k'oˆ ma le. G'aˇ hpfuhˇ 300 baꞈ htaꞈ taˍ ve yoˬ le. G'aˇ hpfuhˇ 300 baꞈ ve aꞈ taˍ ve le. Hk'e k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa le, ha pa suhˉ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ le teˇ จังหวัด le le kuˇ htiˆ taˍ leh hk'a peu-eˬ ve 77 จังหวัด awˬ hk'aw lo g'aˇ hpfuhˇ taˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ le teˇ จังหวัด leh teˇ จังหวัด taˆ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ law le. Hk'e k'o shu aꞈ kehˉ taˆ maˇ jaˇ ve shehˆ จังหวัด cawˬ ve law, 354 baꞈ taˆ, 354 baꞈ taˍ ve naˉ, 54 baꞈ taˆ ve le. Shehˆ จังหวัด chi awˬ le ชลบุรี ระยอง leh ภูเก็ต law mehˍ le. Guiˇ kuiˬ awˬ ti lonˉ yoˬ le mvuhˇ hpawˇ law k'o le. Mvuhˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve naˍ hk'e naˍ maˇ suh naˉ le. Mvuhˇ hpawˇ a tcuhˉ taˆ maˇ lawˬ le 354 baꞈ ceˇ teˇ nyi ve kanˉ ga caˇ ve naˉ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa taˍ k'o, peuˬ taˉ leh le 353 baꞈ le, 53 baꞈ taˆ ve kaꞈ hkawꞈ จังหวัด cawˬ ve law, กรุงเทพ le นนทบุรี นครปฐม ปทุมธานี สมุทรปราการ ceˇ สมุทรสาคร hpawˇ naˉ le. Peuˬ aˉ leh le 345 baꞈ taˆ ve kaꞈ teˇ จังหวัด ceˇ tiˉ cawˬ law, จังหวัดฉะเชิงเทรา ceˇ. Hk'e te leh 343 baꞈ taˆ ve kaꞈ teˇ จังหวัด le พระนครศรีอยุธยา ceˇ. Hk'e te leh le 350 baꞈ taˆ ve toˉ k'o laiˉ จังหวัด cawˬ law, 14 จังหวัด cawˬ law mehˍ le. Teˇ nyi ve aꞈ kanˉ ga caˇ ve 350 baꞈ htaꞈ taˍ ve naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui เชียงใหม่ le, เชียงใหม่ chi 350 baꞈ ve g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ geh a ve mehˍ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa law k'o le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ g'a k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e te aˉ leh 338 baꞈ ve awˬ hkawꞈ จังหวัด ceˇ le. Hk'e te leh le 335 baꞈ ve awˬ 19 จังหวัด cawˬ ve law, จังหวัดพะเยา le. Chi ve aꞈ geh a ve law mehˍ le 335 baꞈ le. Hk'e te leh 332 baꞈ kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˍ ve le. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ law mehˍ le. แม่ฮ่องสอน ceˇ, เชียงราย le, จังหวัดเชียงราย le แม่ฮ่องสอน chi awˬ Kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ shehˆ ha leh 32 baꞈ ve aꞈ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh le ลำพูน kaꞈ law mehˍ le จังหวัดแพร่ สุโขทัย le กำแพงเพชร le จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ naˉ le. Hk'e te leh awˬ 328 baꞈ g'a ve i jaˇ-oˬ ve naˉ ห้าจังหวัด cawˬ ve ยะลา ปัตตานี นราธิวาส น่าน อุดรธานี ceˇ le จังหวัดน่าน 328 baꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a law le. Hk'e k'o เชียงราย แม่ฮ่องสอน 332 baꞈ le, เชียงใหม่ 340 baꞈ naˉ le, กรุงเทพ hpawˇ 353 baꞈ le. Hk'e k'o ชลบุรี ระยอง ภูเก็ต สมุทรปราการ taˆ maˇ jaˇ ve 354 baꞈ ceˇ le. Chi kaꞈ ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˆ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh le kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ maˇ taˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ le. Hk'a dehꞈ na mehˍ, paw liˍ meh liˍ teˇ hpaˍ le, shu g'aˇ hpfuhˇ taˆ leh nawˬ hui maˇ taˆ piˇ ve law k'o le, nawˬ geh kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ a yiˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'aw lo keu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a taˆ piˇ ve le, g'a taˆ piˇ ve le. Maˇ taˆ piˇ ve law k'o maˇ cawˬ mehˍ le, g'a taˆ piˇ ve mehˍ le. Hk'e te leh nawˬ hui leh maˇ taˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a yiˇ te hpehꞈ ve ceˇ htawnˍ hk'aw kaꞈ yuˬ keu leh, muiˉ ve kaꞈ muiˉ hpehꞈ ve ceˇ le. Kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ le, g'a taˆ piˇ ve le. Awˬ lawn k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ g'a taˆ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le gu-oˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ gu-oˬ ve htaꞈ pa taw le g'a taˆ piˇ ve yoˬ le. Maˇ taˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo taˆ-oˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, ha pa suhˉ teˇ nyi htaiˇ taˍ ve chi teˇ hkui maˇ heˆ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi htaiˇ taˍ ve mehˍ le. 10 ha pa htaˇ naˉ le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh kaꞈ le yaꞈ puiˉ chaw sa taˇ kaꞈ pehˬ jaˇ mehˍ le, sa taˇ kaꞈ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ law peuˬ teˇ law na k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui le shu aꞈ kehˉ le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ guiˇ maˇ jaˇ ve TikTok law ceˇ k'oˆ ma, TikTok naˍ baꞈ teˇ chehˇ a ve law ceˇ le. Peuˬ aˉ k'o Facebook naˍ baꞈ nyiˇ le, peuˬ aˉ k'o IG naˍ baꞈ shehˆ ceˇ. Oˇ le ngaˬ hui Htaiˇ chaw TikTok download veu laˇ leh yehˇ ve le. Le ngaˬ hui cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo naˉ le, 180 laˬ pawˆ gaˬ law ceˇ mehˍ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ TikTok liꞈ guiˇ maˇ jaˇ law mehˍ le. TikTok le naˍ baꞈ teˇ ceˇ shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve le, peuˬ aˉ naˍ baꞈ nyiˇ Facebook le, peuˬ aˉ k'o naˍ baꞈ shehˆ law k'o IG ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le, yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le caˇ laˇ shawˍ taˍ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ le a shaꞈ zuhˬ jaˇ ve k'o naˉ, chaw Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chaw naˍ baꞈ teˇ ve a ve mehˍ le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chaw chi chaw mawˇ mawˇ awˬ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve k'oˆ ma, awˬ lawn k'o yawˇ hui caˇ ve dawˬ ve hpawˇ a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ le te caˇ shawˍ caˇ leh chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve a naˍ baꞈ teˇ teh ve ceˇ le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chi le hk'e k'o yawˇ hui chehˇ sha puiˉ ve k'oˆ ma, hk'e k'o co zuhˬ ha zuhˬ ve naˉ. Hk'e te leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hawˉ, Htaiˇ miˬguiˬ maˇ heˆ, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le hawˉ hk'aˆ paˍ a shaꞈ zuhˬ jaˇ ve le naˍ baꞈ teˇ, 112 hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ suhˍ ceˇ mehˍ le. 112 hk'awꞈ g'a chehˇ ve law ceˇ mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ naˉ le a shaꞈ zuhˬ jaˇ ve le, co zuhˬ ha zuhˬ jaˇ ve awˬ 112 hk'awꞈ le naˍ baꞈ teˇ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve suhˍ ceˇ mehˍ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ chaw 112 hk'awꞈ cawˬ law. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma chaw 119 hk'awꞈ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chaw yoˬ. Peuˬ laˇ ve awˬ ha pa htaˇ suhˍ le. Hk'e k'o chaw yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a chehˇ maw jaˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ law k'o 112 hk'awꞈ law mehˍ le. Yaˇ miˇ ma chaw hawˉ hk'aˆ paˍ aꞈ kehˉ g'a chehˇ maw law 119 hk'awꞈ ceˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ tiˉ tiˉ law mehˍ le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ le yawˇ hui a yiˇ yuˬ leh faˍ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chaw co zuhˬ ha zuhˬ jaˇ ve yoˬ le. Co zuhˬ ha zuhˬ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ naˉ le. Chaw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ nyi haꞈ shaˉ puiˉ law k'o co zuhˬ ha zuhˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve hpawˇ shaˍ tiꞈ maˇ taˍ leh mawꞈ k'aw mehˍ ve taˇ pyawˬ a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te law k'o lehˬ, hk'aˬ hk'e te caˇ k'oˆ-e oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ le teꞈ chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na teꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui kaꞈ le co zuhˬ ha zuhˬ gaˇ leh chaw mawˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve chaw mawˇ, naˬ ve awˬ ehˍ ehˍ ve chaw mawˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve law k'o, chi teˇ hkui yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpehꞈ g'a tuˬ naˉ, puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve, zuhꞈ ve kanˉ te ve g'aˇ jehˇ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ le cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ ve awˬ hk'aw lo shawˍ te leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh kaꞈ le daꞈ ve sha taˇ awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ na shaˍ le. Ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ taˍ paw la ve teˇ ha pa taˍ leh a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haˍ g'awˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la ve yaˇ ehˉ htaꞈ law k'o, รัฐบาล ga ve mehˍ, teˇ ha pa ve hkawꞈ ha baꞈ le. Yaˇ ehˉ htaꞈ g'a ga hu piˇ ve le, รัฐบาล naˉ le, teˇ ha pa ve hkawꞈ ha baꞈ le, รัฐบาล le, yaˇ ehˉ htaꞈ g'a ga hu piˇ ve haˍ ve g'awˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ. Hpehꞈ sha paw sha ve yehˬ k'a law k'o maˇ piˇ le. Awˬ lawn k'o yawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te a ve cawˬ le, hk'aˬ hk'e ve k'o g'a hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ 2566 hk'awꞈ ve งบประมาณ awˬ suhˉ le 10 ha pa taˍ ve naˉ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ paˇ yaˇ ehˉ paw taˍ ve teˇ hpaˍ le, awˬ meh haˉ keu la-oˬ ceˇ le, haˍ ve g'awˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ le. Taˍ paw la ve teˇ ha pa taˍ leh hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ รัฐบาล teˇ ha pa ve aꞈ hkawꞈ ha baꞈ yaˇ ehˉ taˍ paw la ve le, hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ yaˇ ehˉ htaꞈ g'a ga hu laˇ ve teˇ ha pa ve hkawꞈ ha baꞈ g'a ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yaˇ ehˉ paw la ve chi hk'awꞈ paˇ paw la ve chaw teˇ hpaˍ le, haˉ ca ลงทะเบียน mehˍ le, gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi 16 nyi htaˇ taˍ hpaw ve ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e awˬ ca ลงทะเบียน tuˬ le k'oˆ k'o, nawˬ hui chehˇ taˍ ve เทศบาลตำบล maˇ k'oˆ le, อำเภอ awˬ hk'aw lo ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh chi teˇ hkui sha tuˬ awˬ pon le teˇ hk'aˇ k'awꞈ te a ve application hpawˇ ceˇ ลงทะเบียน hpehꞈ ve naˉ. Application chi ve lehˬ le, aˬ ma k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, application chi ve le, tawˇ yaw maˇ piˇ law k'o kaꞈ taˇ g'uiˬ guiˇ laˇ le. Haꞈ k'aˉ la le awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ yaw jaˇ k'o tawˇ yaw maˇ piˇ-oˬ law mehˍ le. Haꞈ k'aˉ la mehˍ, taˇ diˇ taˇ k'oˆ guiˇ laˇ le. Haꞈ k'aˉ la mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, nyiˇ hpawˇ ลงทะเบียน hpehꞈ ve law le. Website hpawˇ law k'o le, application le, เงินเด็ก k'oˆ ve ceˇ. Application le เงินเด็ก k'oˆ ve ceˇ mehˍ, yaˇ ehˉ ve hpu le. Le online hpawˇ โทรศัพท์มือถือ Play Store awˬ hk'aw lo nawˬ download veu laˇ leh ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. Nga e tuˬ nyiˇ hk'aˇ hpawˇ ve law, teˇ hk'aˇ law k'o le, nawˬ hui chehˇ taˍ ve เทศบาล อบต อำเภอ awˬ hk'aw lo le ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve law le. โครงการ chi ve lehˬ, โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด k'oˆ ve ceˇ. Paw htoˇ awˬ meh zuhˬ jaˇ. Maˇ piˇ kuiˬ cawˬ law k'o kaꞈ taˇ g'uiˬ guiˇ laˇ le. Haꞈ k'aˉ laꞈ le. Le โครงการ chi lehˬ le, โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด k'oˆ ve ceˇ. Le awˬ meh chi hk'e k'oˆ piˇ a le, โครงการอุดหนุนเด็ก k'oˆ piˇ a kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ piˇ kaꞈ te aˉ laˬ-oˬ le, neˇ hui awˬ htaiˇ chaw aˉ heˆ le. Laˇ huˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, a piˇ kaꞈ te aˉ laˬ-oˬ naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui laꞈ htaˇ teˇ hpaˍ g'a yuˬ k'ai ve chaw le, yaˇ ve ใบเกิด le, เทศบาล อบต อำเภอ awˬ ca ลงทะเบียน law k'o naˉ, ใบเกิด le, a yiˇ uiˍ jaˇ yehˬ naˍ baꞈ le, hk'e k'o awˬ pa awˬ e ve บัตรประชาชน le, peuˬ aˉ k'o le, hpu g'a k'o hpu loꞈ la kuiˬ naˉ, ธนาคาร book bank k'oˆ ve le, บัญชี teˇ hpaˍ เอกสาร htawꞈ ve lehˬ g'a yuˬ k'ai ve le. G'a law k'o teˇ pawˆ tiˉ ธนาคาร awˬ hk'aw lo oˇ keu laˇ ve le. Le โครงการอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด k'oˆ ve le, a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ piˇ laˇ ve mehˍ, teˇ ha pa ve hkawꞈ ha baꞈ le. Chi kaꞈ hkehˇ a ve mehˍ le. Hpehꞈ hpeuˆ hpfuhˇ g'a, cuˇ g'uiˬ hpfuhˇ g'a, hkawꞈ nuˉ hpfuhˇ g'a kaꞈ hkehˇ a ve le. Haˍ g'awˇ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ 16 nyi chi teˇ ha pa htaˇ taˍ hpaw ve ceˇ. 16 nyi le chi teˇ ha pa naˉ, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ taˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, hpaw leh ลงทะเบียน k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh le, teˇ law k'awꞈ cawˬ heˆ mehˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน k'oˆ ve a loˇ chi ve awˬ lawn kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ a yiˇ te jaˇ. Peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ laiˉ g'aˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a ceˇ k'oˆ ma, peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ mehˆ peuˬ laˇ ve teˇ pawˆ le. Chi kaꞈ awˬ suhˉ teˇ moˍ maˇ g'a ceh ceh awˬ piˍ teˇ moˍ lehˬ hk'e g'a te caˇ k'ai a heˆ ve mehˍ le. Hk'e g'a k'ai a heˆ ve le. Hk'e te g'a k'ai a heˆ ve mehˍ le, awˬ piˍ teˇ moˍ lehˬ le, hk'e te g'a k'ai a heˆ taˇ dawˇ haˍ le awˬ piˍ teˇ moˍ naˉ. Awˬ suhˉ teˇ moˍ tuˉ k'o g'a law a heˆ ve le. Awˬ suhˉ teˇ moˍ maˇ taˍ laˇ ceh ceh g'a law a heˆ ve mehˍ le. Awˬ suhˉ teˇ moˍ le. Hk'e k'o awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o le, awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o le, awˬ suhˉ maˇ g'a ceh ceh hk'e te yehˇ k'ai hpehꞈ a heˆ ve ceˇ le. Hk'e te yehˇ k'ai hpehꞈ a heˆ ve ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ hk'awꞈ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ hk'e te yehˇ k'ai g'a naˍ maˇ suh le. บัตรคนจน awˬ piˍ teˇ moˍ naˉ hk'e k'o, awˬ suhˉ k'awꞈ awˬ meh g'awˆ peuˬ a laˇ k'o le, บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ le. A loˇ chi ve awˬ lawn kaꞈ hk'a caweh uˉ k'oˍ naˍ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ law k'o hk'a dehꞈ maˇ na cehˬ ve chaw mawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, บัตรประชาชน สามารถ kaˆ leh le บัตรประชาชน oˇ ve kaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ shiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a tcuhˉ g'a ga piˇ a le, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo le chaw mawˇ chaw kehˉ htaꞈ le, baꞈ saˍ maˇ kaˆ k'oˆ ve chaw le oˇ ve htehˆ, a ma k'oˆ le แถบ le, สีน้ำเงิน cawˬ ve oˇ ve le awˬ suhˉ สีน้ำเงิน k'o baꞈ saˍ maˇ kaˆ teˇ tiˉ yoˬ le, hpfuhˇ ehˍ ve maˇ heˆ law k'o le, hpfuhˇ ehˍ ve law k'o awˬ caꞈ piˍ lonˉ le oˇ htaˇ kaꞈ ve teˇ moˍ ve le, teˇ hpaˍ law k'o ตลอดชีพ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o le oˇ hk'e ve yehˇ ve naˉ le ตลอดชีพ g'a ve teˇ moˍ law k'o, yaꞈ hk'aˇ le oˇ ve teˇ hpaˍ law k'o baꞈ hk'o co k'awꞈ yehˇ maˇ g'a naˉ, baꞈ hpfuhˇ ehˍ ve le บัตรประชาชน hpfuhˇ ehˍ ve ตลอดชีพ g'a ve le, maˇ k'awꞈ yehˇ g'a mehˍ le baꞈ hk'o co le awˬ lawn k'o saˍ maˇ kaˆ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o chi teˇ hkui บัตรประชาชน nawˉ ehˍ ve law k'o saˍ maˇ kaˆ yoˬ ca pai tuˬ maˇ loˍ le. A shaꞈ peu eˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ maˇ peu eˬ kaꞈ ca pai tuˬ maˇ loˍ. A shaꞈ peu eˬ htaˇ e ca pai le บัตรประชาชน kaꞈ le oˇ hk'e htaˇ e ca pai le. Hk'e k'o hk'e ma ma taˇ dawˇ haˍ le yaˇ maˍ piˇ a le yaˇ maˍ piˇ a le chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ shiˍ k'o dawˇ haˍ ve le ngaˬ geh awˬ te laˬ ve, ngaˬ ve baꞈ meh baꞈ saˍ maˇ kaˆ naˍ, maˇ heˆ leh baꞈ awˬ caꞈ piˍ naˍ k'oˆ leh le, awˬ ha kaꞈ htawnˍ feu laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le บัตรประชาชน le shu a naˍ mvuhˇ naˍ taweh hk'e te htawnˍ feu piˇ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Aˬ teˇ hkui neˇ hui ve hk'aw moˍ shu hk'aw k'e k'o le awˬ leh meuˇ hk'e k'oˆ le, neˇ hui ve le mawˇ teˇ hpaˍ le shu hiˍ k'ai la ve le ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo hpu ca cawˬ ve kaꞈ le, shu hiˍ leh k'ai la hiˍ, hiˍ leh k'ai la ve mehˍ le neˇ hui ve hpu cawˬ maˇ cawˬ ve yawˇ g'aꞈ chaꞈ nyi g'a ve mehˍ le. บัตรประชาชน chi shu a naˍ mvuhˇ naˍ taweh awˬ ha htawnˍ piˇ tuˬ le, le chehˇ สัญญาณ ne, สัญญาณ ne hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ve law le, le teˇ haˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu a laˇ le TikTok hpawˇ le yoˬ le. สัญญาณ ne maˇ daꞈ ve law le. Awˬ hk'e le TikTok hpawˇ teˇ haˉ k'awꞈ gu laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ TikTok hpawˇ jehˇ a laˇ haˍ le. YouTube leh oˇ ve hpawˇ liꞈ sa taˇ g'aw haˍ le awˬ lawn k'o TikTok hpawˇ สัญญาณ hk'a dehꞈ maˇ k'e ce le jehˇ a laˇ haˍ le TikTok hpawˇ le hk'e k'o le, hk'aˬ kaꞈ jehˇ ve le ngaˬ kaꞈ hk'a maˇ te puiˉ daꞈ heˆ k'oˆ ma TikTok kaꞈ le. Le awˬ hk'e le TikTok hpawˇ jehˇ a haˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o TikTok hpawˇ สัญญาณ maˇ daꞈ ce le yoˬ le. Wi-Fi law k'o hk'a dehꞈ maˇ g'aˇ daꞈ law k'oˆ ma le laiˉ maˍ yehˇ a laˇ k'o naˉ le, te neꞈ keu a ve kaꞈ maˇ g'aˇ daꞈ ve le. Hk'e k'o lawˬ hkawˇ ve yoˬ le shawˉ peuˬ k'o hk'a dehꞈ k'awꞈ cuˇ caˇ leh te a nyi a le. TikTok hpawˇ kaꞈ naˉ le awˬ bon g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ taˇ dawˇ haˍ le บัตรสมาร์ทการ์ด nawˉ ehˍ ve law k'o บัตรสมาร์ทการ์ด diˇ diˇ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ suhˉ hpawˇ law k'o baꞈ hk'o co peuˬ laˇ ve neˇ hui yehˇ laˬ meuˍ ve awˬ piˍ chi lehˬ le, awˬ piˍ chi lehˬ maˇ yehˇ-oˬ ve ceˇ le, maˇ yehˇ-oˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ suhˉ k'awꞈ yehˇ k'ai ve ceˇ mehˍ le awˬ suhˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le gu hehˇ a loˬ le chi teˇ pawˆ maˇ biˇ, biˇ ve maˇ cawˬ ceˇ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ saˍ maꞈ k'o le shu k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh geh a ve law k'o piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ ma piˇ ve maˇ k'oˆ chiˇ aꞈ naˉ le. Hteˇ k'oˆ k'o hk'aˬ ma piˇ ve maˇ k'oˆ chiˇ aꞈ k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ leh haˍ g'awˇ ve baꞈ hk'o co awˬ hk'aw lo le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hk'aˇ suh geh a ve ceh ceh law k'o hk'e te piˇ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ haˍ g'awˇ ve le shu k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ geh a ve teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a naˉ le. Le ngaˬ kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ chehˇ nyi a dawˇ leh le saˉ yaˇ le daꞈ tuˉ daꞈ law le chaw hpawˇ tuˉ k'o le. Le hk'e k'o biˇ ve maˇ cawˬ ceˇ baꞈ hk'o co le. Yaꞈ hk'aˇ baꞈ hk'o co chi kaꞈ teˇ g'aˇ le le saˍ maꞈ leh teˇ g'aˇ le le g'a ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o shu teh a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh maˇ geh ve law k'o yuˬ tawˆ aˉ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi 16 nyi mehˍ le. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi 16 nyi htaˇ peuˬ laˇ ve awˉ lawˉ peu teˇ pfuhˆ le ha pa suhˉ ngaˇ nyi htaˇ le baꞈ hk'o co ลงทะเบียน ve hk'aˆ hk'aw ve ลงทะเบียน ve maˇ k'oˆ le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo ca ลงทะเบียน ve maˇ k'oˆ le, เว็บไซต์ hk'aw ลงทะเบียน ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ kaꞈ ha pa suhˉ ngaˇ nyi htaˇ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ law k'o 16 nyi law k'o g'a maˇ g'a ve laꞈ htaˇ maˇ cawˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ chehˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ le, chehˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le awˬ hk'awꞈ nawˉ ลงทะเบียน ve teˇ moˍ law k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ suhˉ le le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ le baꞈ hk'o co ลงทะเบียน ve chi chehˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Nawˬ สมรส te a ve law nawˬ ve laꞈ htaˇ chi hk'e loˍ heꞈ law k'oˆ k'o shu hk'awˇ mvuh k'awꞈ keu taˇ laˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ shu k'oˆ a laˇ ve hk'e le ธนาคาร nawˬ leuˆ a ve ธนาคาร awˬ hk'aw lo g'a ca yuˬ k'oˍ piˇ ve naˉ le, laꞈ htaˇ teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ le awˉ lawˉ peu teˇ pfuhˆ htaˇ ลงทะเบียน ve chaw law k'o chehˇ a nyi mehˍ le. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi 16 nyi law k'o le laꞈ htaˇ a ma lawˬ a heꞈ ve maˇ heˆ leh lawˬ awˬ lawn k'o le teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ g'a lawˬ a ve naˉ le. Yehˬ k'a cawˬ ve ทะเบียนสมรส te a ve teˇ moˍ pa haˉ a tcuhˉ cawˬ ve mehˍ le. A tcuhˉ suꞈ shaꞈ ve k'o naˉ pa haˉ maˇ heˆ le a tcuhˉ suꞈ shaꞈ ve. A ma te le k'oˆ k'o ทะเบียนสมรส teˇ hpaˍ g'a keu ve k'oˆ ma hk'e k'o, yaˇ a shaꞈ 10 hk'awꞈ hawˇ ve cawˬ ve law k'o kaꞈ oˇ ve kaꞈ yaˇ ve baiˉ keuꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a keu piˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o oˇ ve awˬ shu k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh nawˬ hui laꞈ htaˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh keu piˇ le maˇ heˆ k'o a teˇ hkui laꞈ htaˇ maˇ biˇ law k'o maˇ g'a la le. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ moˍ k'awꞈ dawˇ haˍ ve ceˇ. A lo Laˇ hu yaˇ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ peh jaˇ mehˍ le. Hk'aˆ hk'aw ca ลงทะเบียน ve teˇ moˍ meh ธนาคาร awˬ teˇ pawˆ เอกสาร g'a k'awꞈ yuˬ k'oꞈ e tuˬ sheˍ leh k'oˆ leh na laˇ ve le. Hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo ลงทะเบียน la ve teˇ moˍ law k'o le yuˬ k'oꞈ e tuˬ maˇ loˍ naˉ, yuˬ k'oꞈ e tuˬ maˇ loˍ le. Oˇ ve law k'o shu heuˆ loˍ cawˇ ve law k'o shu g'awˆ k'ai-oˬ ve le. Le shu g'awˆ k'ai-oˬ ve mehˍ le เจ้าหน้าที่ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'e taw taw dawˇ haˍ tuˬ toˉ k'o maˇ loˍ awˬ yanˇ maw a heˆ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน ลงทะเบียน ve chaw 10 ha pa le 19 nyi hk'a gaˬ awˬ yanˇ hpaw ve lawˬ le. Hk'e k'o maˇ g'a te heˆ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o te le. Te-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o chehˇ a nyi le. Sawˉ awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ taˍ chehˇ nyi k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw naˆ k'awꞈ nyi sheˍ le, a loˇ huiˍ jaˇ law teˇ naˍ le naˉ uˉ te kaꞈ le muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ ve sa taˇ law naˍ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui le ti mi caˍ ti leh naˆ tsuhˇ ปุ๋ยเคมี maˇ keu leh เกษตรอินทรีย์ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ le โครงการ le รัฐบาล โครงการ te ve ceˇ le, le เงินชดเชย k'oˆ ve naˉ le, hpu g'a ga piˇ ve ceˇ เกษตรอินทรีย์ te ve ti mi caˍ ti ve teˇ moˍ htaꞈ le teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 15 lai hk'e รัฐบาล le g'a ga piˇ ve ceˇ, 1 lai ve le 2000 baꞈ ceˇ mehˍ le. เกษตรกร teˇ moˍ naˉ le, เกษตรกร teˇ moˍ naˉ le 1 lai ve 2000 baꞈ ceˇ le, 1 lai ve 2000 baꞈ ceˇ mehˍ le. Ga piˇ ve naˉ le เกษตรกร teˇ moˍ naˉ le, chi ngaˬ hui ti mi te leh awˬ naˆ tsuhˇ ปุ๋ย maˇ yehˇ ve ti mi k'oˆ ve naˉ le, oˇ ve teˇ hpaˍ le, 1 lai ve 2000 baꞈ ga piˇ ve ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ti mi caˍ ti caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le เกษตรกร teˇ hpaˍ te a ve ca ขึ้นทะเบียน mehˍ le awˬ lawn k'o, รัฐบาล ga laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a ve le ngaˬ hui เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh keu a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o teˇ hpaˍ na laˇ ve a lo บัตรคนจน kaꞈ hpaˍ k'ai maˇ hpehꞈ heˆ mehˍ le. บัตรคนจน hpaˍ k'ai maˇ hpehꞈ heˆ le. A ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ha le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ leh hk'aˬ hk'e te chehˇ nyi ve ceˇ, เว็บไซต์ loꞈ e mehˍ le, เว็บไซต์ โครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 le. Chi ve awˬ hk'aw lo loꞈ e leh chaw hawˉ awˬ na paˉ awˬ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ a ve le. Awˬ hawˉ ve law k'o le, ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน ceˇ le, ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน naˉ le. Le chi ve awˬ neˉ hui หมายเลขบัตรประชาชน g'a keu ve, paw ve awˬ nyi awˬ haˉ g'a keu ve le. Hk'e te k'o ตรวจสอบข้อมูล g'a ve le. Hk'e te k'o oˇ hk'e oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ chehˇ nyi hpehꞈ ve naˉ ลงทะเบียน kuiˬ เว็บไซต์ oˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hawˉ teˇ maˍ le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ te a nyi le. เว็บไซต์ law k'o nawˬ hui g'aꞈ ca maˇ g'a law k'o ngaˬ Facebook hpawˇ chehˇ tawˆ a ve cawˬ le oˇ ve hk'aw ca ca leh te mehˍ le. Maˇ heˆ kaꞈ ไลฟ์สด htaˇ law k'o ngaˬ awˬ hawˉ hpawˇ nehˉ a laˇ ve kaꞈ cawˬ le teˇ pawˆ k'awꞈ keu a laˇ le เว็บไซต์ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ nyi sha tuˬ awˬ pon naˉ, a lo hk'a luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ga laˇ g'a ve hk'a suh ga daꞈ k'ai ve yoˬ le. A shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon leh naˉ le, ga laˇ g'a ve hk'a suh co caˇ leh te laˇ ve yoˬ le. Le chi le เว็บไซต์ chi ngaˬ Facebook ไลฟ์สด hpawˇ ngaˬ ปักหมุด a laˇ ve le. Chi ve awˬ hk'aw lo chehˇ nyi hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ ciˉ k'awꞈ taˆ laˇ haˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ le, caˇ yehˬ yehˬ te mehˍ taˇ taˇ diˇ laˇ mehˍ laˇ. A mvuhˬ ngaˬ hawˍ a laˇ k'o, biˬ maˇ g'a la mehˍ. Taˇ awˬ taˇ diˇ laˇ mehˍ le. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ leh a ciˉ lehˬ na e ve le. Teˇ g'aˇ tiˉ leh le teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ te leh naˉ le. Taˇ awˬ taˇ diˇ laˇ le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw paˇ awˬ YouTube hpawˇ kaꞈ ngaˬ ปักหมุด a laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le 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 chehˇ nyi hpehꞈ ve le. Sawˉ pawˍ htaˇ taˍ ve mehˍ le. Sawˉ pawˍ htaˇ taˍ ve le. เว็บไซต์ chi ve awˬ hk'aw lo chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. เว็บไซต์ chi le, teh a laˇ oˬ le. YouTube hpawˇ kaꞈ le nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ taˇ a laˇ oˬ mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ le, เว็บไซต์ chi ve htaꞈ chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Sawˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le, sawˉ pawˍ suhˉ peuˬ awˇ nyi hpaꞈ nyi le ngaˇ nyi le, hpaꞈ nyi ngaˇ nyi htaˇ chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui Facebook hpawˇ law k'o ngaˬ ปักหมุด a laˇ ve mawˬ hehˉ le laiˉ g'aˇ kaꞈ le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ loꞈ e leh chehˇ nyi hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto laˇ ve naˉ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto laˇ ve le. Awˬ lawn k'o g'a kuiˬ g'a cawˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ g'a leh naˉ le maˇ g'a shu tuˬ awˬ pon ngaˬ kaꞈ coˇ caˇ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon te laˇ chehˇ ve yoˬ le. Facebook hpawˇ ปักหมุด a laˇ ve mehˍ le. Oˇ ve hk'a suh yoˬ le. เว็บไซต์ le loꞈ e leh chehˇ nyi hpehꞈ awˬ le. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi a mehˍ le 16 nyi le. Sawˉ suhˉ peuˬ awˇ nyi teˇ heˆ le hpaꞈ nyi le hpaꞈ nyi cawˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hello, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ piˍ pa k'ai chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ law naˆ. A lo awˬ bon uiˍ jaˇ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve FC teˇ hpaˍ, awˬ nyi ma teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ma, yawˇ ส้มตำ hawˇ chehˇ ve law le. Ngaˬ awˬ chawˇ htawnˍ feu laˇ ve meh. Ngaˬ awˬ chawˇ k'oˆ leh, po htoˇ awˬ chawˇ nawˬ ve Laˇ huˍ tehꞈ suhˍ ve ceˇ, yawˇ ส้มตำ vuiˬ caˇ laˬ ve kaꞈ maw jaˇ-oˬ ceˇ. Nawˬ ve Laˇ huˍ aˉ poꞈ vuiˬ a laˇ leh Laˇ huˍ tehꞈ suhˍ ve ceˇ le. ส้มตำ hawˇ chehˇ law ceˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ ma mvuhˇ-oˬ le. Airport hpawˇ le, Central Airport hpawˇ le, Laˇ huˍ ma le. Ha lo diˬ jaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ poꞈ hk'a dehꞈ vuiˬ leh ส้มตำ tiꞈ hawˇ caˇ chehˇ law le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ le aˉ poꞈ g'a-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a lo awˬ ha htawnˍ leh feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o le maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ a ciˉ taˇ diˇ laˇ le, taˇ diˇ laˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Mawˇ tawˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ paˍ haˉ a ciˉ cawˬ leh naˉ le, naˬ muiˬ g'uiˬ peu-eˬ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma hk'e k'o le, haˆ maˇ g'a ve le. Chi kaꞈ teˇ kaꞈ nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o mawˇ feu ve kaꞈ yaꞈ k'aw haˉ k'aoˆ kaꞈ paˍ haˉ k'awꞈ cawˬ laˇ ve le. A lo chi teˇ pawˆ ngaˬ nyi ma suhˍ kaꞈ chehˇ haˍ jaˇ le, dawˇ haˍ ve. Yaꞈ nyi toˇ teˇ pawˆ teˇ mawˇ, mawˇ shuˍ laˬ kuiˬ awˬ te awˬ ca yuˬ-e ve le. Yawˇ yuˬ k'oˍ la kaꞈ maˇ heuˆ-oˬ. Yawˇ shawˉ-e yuˬ k'oˍ laˇ k'oˆ leh le ngaˬ maˇ te-o le. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ teˇ ca yuˬ-e a ve hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ mawˇ htiˆ chehˇ-oˬ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ hiˉ naˍ le, le mawˇ feu kuiˬ awˬ te hpaw laˇ k'o teˇ pawˆ teˇ feu laˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Vuiˬ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ dawˇ haˍ le. Ngaˬ feu-a ve awˬ meh maˇ cawˬ laˇ k'o kaꞈ a ciˉ k'awꞈ htaˆ laˬ laˇ le maˇ jaˇ leh, ngaˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh awˬ lawˬ hkawˇ ve meh le awˬ lawn k'o, mehˆ suhˍ chi kaꞈ hk'a dehꞈ nyi-oˬ dawˇ kaꞈ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o ca k'awꞈ ciˉ aˉ heꞈ ve law k'oˆ ma le ngaˬ kaꞈ a lo maˇ jaˇ laˇ k'o mehˆ kaꞈ, mehˆ caˆ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ leh teˇ yanˇ law k'o le hk'e k'o, Covid hpehꞈ ve chi kaꞈ caˉ daꞈ laˬ ve law mehˍ. Uˉ nawˬ neˇ chi maˇ daꞈ awˬ lawn leuˇ puiˉ jaˇ le. Chi ve lehˬ Covid, long Covid teˇ yanˇ ceˇ mehˍ le. Uˉ nawˬ neˇ leuˇ ve สมองเสื่อม ve ceˇ mehˍ. Maw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ puiˉ ve ceˇ Covid hpehꞈ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ le. A lo venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ lawˬ hkawˇ ve mehˍ le. Maˇ heˆ ve caweh k'o k'awꞈ k'oˆ a laˇ le, k'awꞈ hk'awꞈ k'awꞈ feu laˇ le, taˇ dawˇ haˍ le. Le hk'e te leh shawˉ awˬ leh le ngaˬ feu laˇ ve awˬ meh maˇ mawˬ ve law k'o kaꞈ a ciˉ k'awꞈ chehˇ laˬ laˇ le, k'awꞈ feu laˇ le, ce yaˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le ngaˬ dawˇ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ nyi chehˇ a ve yoˬ le. Maˇ ce yaˇ tuˬ le ngaˬ hk'aw piˇ teˇ hk'aw bvuhꞈ keu a ve k'oˆ ma le, nyiˇ ehˍ ve heuˆ ve nawˉ ehˍ ve ควิด hk'aw กลม ไซส์ M ไซส์ S XL k'oˆ leh le. Yaꞈ nyi law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ sawˉ meuˇ daꞈ law k'o kaꞈ โทรศัพท์ kaꞈ te k'ai leh k'awꞈ na ve teˇ pawˆ le a lo maˇ feu maˇ g'a feu hpiˆ tuˬ naˉ le. A lo ngaˬ kaꞈ coˇ caˇ tehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e kaꞈ hpiˆ ve law k'o kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ le, coˇ caˇ leh te laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ aˉ poꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a vuiˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon g'a ve mehˍ. Yaꞈ nyi kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ baꞈ kaꞈ maˇ cawˬ ve ceˇ, nawˬ awˬ ce daˇ hpawˇ le awˬ e naˍ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ ve a ciˉ ciˉ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ g'a ga piˇ awˬ mehˍ le, hawˇ g'a taˍ ve awˬ mehˍ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ ngaˬ Facebook hk'aw keu taˍ ve kaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Coˇ caˇ leh te chehˇ ve le ngaˬ hawˇ g'a taˍ ve awˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ law k'o awˬ to teˇ hkuˇ baˆ hkui sheh awˬ hawˉ k'ai maˇ gaˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Oˇ ve kaꞈ le a ciˉ ga piˇ a te a ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ law k'o yaˇ miˇ awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve ceˇ, yaˇ cuˬ suh ceˇ le. Mawꞈ htawꞈ g'aꞈ leh shu aꞈ htiꞈ ve ceˇ hk'e te leh le shehˍ tuˬ ve hpu maˇ cawˬ naˉ yaˇ cuˬ suh ehˉ hpehꞈ ve le. Liꞈ hiˇ chehˇ ve le yaˇ miˇ ehˉ le. Hk'e k'o yawˇ aꞈ kaꞈ ciˉ ga piˇ tuˬ te a ve le. Nawˬ hui g'a ga vuiˬ laˇ ve awˬ mehˍ le 10 เปอร์เซ็นต์ ngaˬ yuˬ tawˆ leh le, naˬ ve gawˬ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve a ciˉ a ciˉ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Laiˉ g'aˇ pehˬ piˇ a le teˇ g'aˇ tiˉ law k'o teˇ kaꞈ tiˉ maˇ cuˬ e tcuh gaˇ le naˉ le. Hk'e k'o caˇ leh kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ hawˇ g'a ve law k'o ngaˬ teˇ yaꞈ k'awꞈ dawˇ a ve awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ma nuˇ awˬ meh tehˉ hpawˇ chehˇ ve le. Yawˇ awˬ hk'oˆ hpiˇ ka hpehꞈ ve ceˇ, yaˇ kaꞈ cawˬ ve ceˇ, awˬ miˇ ma baˬ laˇ ve ceˇ, ngaˬ geh โทรศัพท์ te laˬ ve, yehˬ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve ceˇ le. Awˬ bon te leh a ciˉ g'a ga laˇ k'oˆ leh le ngaˬ geh awˬ caˉ daꞈ laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le a lo g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ gaˇ jaˇ. Ngaˬ ve hpu shi cawˬ leh k'oˆ k'o ngaˬ kaꞈ teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi le k'oˆ a ve naˉ le. Ha pa hpfuhˇ kaꞈ maˇ jaˇ ve maˇ heˆ, nawˬ hui a k'oˆ maˍ laˇ kaꞈ nawˬ hui kaꞈ g'uiˬ yaw a hehˉ le. Le ha pa hpfuhˇ kaꞈ le chi maˇ heˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ aˉ poꞈ hawˇ leh yehˬ k'a hu ve naˉ le. Yehˬ k'a hu ve yaꞈ hk'aˇ g'a ve ngaˬ kaꞈ awˬ bon te gaˇ ve le 10 pfuhˇ teˇ pfuhˇ le. G'a ve awˬ mehˍ 10 เปอร์เซ็นต์ chaw yuˬ tawˆ leh le chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o dawˇ a ve yoˬ le. Hk'aˬ ma ga piˇ g'a kaꞈ oˇ ma ga piˇ a dawˇ a ve le. Laiˉ g'aˇ ga piˇ tuˬ te a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ g'a ve ngaˬ tiˉ maˇ caˇ naˉ awˬ mehˍ g'a ve awˬ mehˍ kaꞈ maˇ jaˇ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ aˉ poꞈ g'a vuiˬ piˇ dawˇ leh le a shu yawˇ Laˇ hu ve awˬ ha tawˆ piˇ dawˇ leh naˉ le. Feu hpfuhˇ kaꞈ te a k'oˆ lehˬ hk'aˬ ma maˇ g'a mehˍ le. Awˬ lawn k'o feu ve hpfuhˇ kaꞈ vuiˇ kuiˬ law k'o 40 50 60 baꞈ kaꞈ gaˬ ve le. 20 baꞈ 30 baꞈ kaꞈ gaˬ ve le, 20 baꞈ maˇ cawˬ law, 22 baꞈ le, 23 baꞈ taˍ ve le, feu hpfuhˇ le. Hk'e k'o shawˍ a nyi le, ngaˬ feu hpfuhˇ maˇ g'awˆ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, 250 baꞈ hawˇ a ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ le, feu hpfuhˇ kaꞈ g'a yuˬ tawˆ a ve naˉ le. Awˬ mehˍ ngaˬ teˇ maˇ g'a caˇ le hk'e k'o, g'a ve tawˇ pa te k'o, 50 baꞈ g'a law k'o le, 50 baꞈ g'a law k'o 5 baꞈ ngaˬ yuˬ tawˆ a tuˬ yoˬ le. 100 baꞈ g'a law k'o 10 baꞈ yuˬ tawˆ a leh chi ngaˬ hui haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon leh naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon taˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o chi ma ma g'a ve maˇ heˆ le, awˬ mehˍ kaꞈ le, awˬ puiˉ kaꞈ cawˬ ve ngaˬ teˇ tawˆ g'a ve maˇ heˆ le. Shu teˇ hpaˍ kaꞈ hpa kaꞈ g'a vuiˬ, hk'e k'o chaw tawˇ paˍ kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a piˇ le. Hk'e k'o chi ve laiˉ paˍ tuˬ ve kaꞈ hk'aˇ a law le, chi kaꞈ le screen tuˬ ve เครื่อง teˇ hpaˍ kaꞈ g'a yehˇ ve le. Yawˇ kaꞈ feu hpfuhˇ kaꞈ cawˬ ve awˬ nyi ma yawˇ kaꞈ nyi ma daꞈ jaˇ le, yawˇ kaꞈ awˬ mehˍ hk'aˬ ma maˇ g'a ve shaˍ ve htaꞈ pa taw le, feu hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'awˆ laˇ le ngaˬ le, yawˇ feu laˇ ve le teˇ pawˆ teˇ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ kaꞈ ca k'awꞈ taˆ e ve coˇ saiˍ hk'aw hk'a gaˬ le. Hk'e k'o chi le a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon cuˇ caˇ leh te chehˇ ve naˉ, Laˇ huˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha shu htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ awˬ pon le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ nyiˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ ve chi lehˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hk'a dehꞈ caˇ laˇ te a leh le yuˬ tawˆ leh ga piˇ k'ai tuˬ te a ve le. Hk'aˬ ma g'a k'oˆ ma le ngaˬ kaꞈ cuˇ caˇ leh te tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ ve hpu shi teˇ k'o yuˬ leh ga piˇ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'e k'o mawˇ hawˇ leh aˉ poꞈ g'a ve chi teˇ hpaˍ pehˬ piˇ k'ai tuˬ te a ve le, pehˬ piˇ k'ai tuˬ te a ve mehˍ le. บัตรสีฟ้า บัตรสีฟ้า บัตรประชาชน hpehꞈ ve law k'o g'a ve yoˬ le, บัตรคนจน ลงทะเบียน hpehꞈ ve le. A loˇ hk'aˬ ma huiˍ ve k'awꞈ la awˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ heˆ le. Mawˇ g'aw keu a leh le yaˇ mawˇ mawˇ htiˆ caˉ ve le. Hk'e k'o a moˍ yaꞈ k'o ngaˬ g'a k'awꞈ nyi tuˬ yaꞈ mvuhˇ teˇ hkui yaˇ keu hpiˆ e la le hk'a dehꞈ g'a nyi sheˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ mvuhˇ a toˉ k'o maˇ g'a zuhꞈ le. Hk'e k'o chaw yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ ve sa taˇ kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ coˇ caˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, muiˬ keu suhˍ ehˉ piˇ laˇ ve Facebook fan page hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ chi kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve yehˬ k'a htaꞈ ga laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le le ga daꞈ ve yoˬ le, teˇ hpawˇ le le le. Le hk'aw hk'oˆ k'awꞈ k'e k'o le chaw mawˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ k'o a loˇ nyi ma naˆ e mehˍ le. Yawˇ hui vuiˬ gaˇ ve, vuiˬ laˇ gaˇ ve yaꞈ k'aˇ hpu maˇ cawˬ. Oˇ hk'e ve k'awꞈ mawˬ k'o ngaˬ kaꞈ taˇ piˇ aˉ ve le, hk'e liˇ piˇ aˉ ve mehˍ le. Nyi ma naˆ e le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, nyi ma naˆ e le. Chaw mawˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o hpu maˇ cawˬ le, yaꞈ hk'aˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve mehˆ suhˍ ngaˬ nyi a kaꞈ shaˍ le, yawˇ toˉ k'o maˇ k'oˆ laˇ le. Ngaˬ piˇ aˉ ve le, oˇ hk'e mawˬ k'o kaꞈ le hk'aw hk'oˆ k'e k'o le caˬ suhˉ awˬ caˇ k'o naˉ le. Nyi ma naˆ e mehˍ, yawˇ hui hpu cawˬ ve heuˆ gaˇ ve nyi a ve le. Chaw mawˇ leh le hpu piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ naˉ, vuiˬ tuˬ maˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o chi hk'e ve kaꞈ mawˬ k'o ngaˬ kaꞈ hk'e liˇ piˇ aˉ ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma naˆ e le. Le nyi ma naˆ e mehˍ le, heuˆ gaˇ ve le, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ maˇ haˆ ve yawˇ kaꞈ, ngaˬ kaꞈ vuiˬ a ve tehꞈ yawˇ kaꞈ shaˍ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le suh caˍ naˍ caˍ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le piˇ g'a k'o piˇ aˉ ve le. Hk'e te lawˬ piˇ aˉ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Lawˬ piˇ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le, hawˇ ve teˇ maˇ heˆ le. Hteˇ te leh maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ tehꞈ tehꞈ law k'o lawˬ kaꞈ lawˬ piˇ a ve le, heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le ngaˬ kaꞈ yehˬ k'a hk'aw awˬ pa awˬ e awˬ piˇ a kaꞈ piˇ a ve mehˍ le. Piˇ a ve le teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ le hk'e k'o, nawˬ hui g'a ga vuiˬ laˇ kaꞈ awˬ bon g'a ve le leuˉ leh kaꞈ ngaˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'a dehꞈ vuiˬ a leh awˬ ha kaꞈ k'awꞈ htawnˍ feu laˇ ve htaꞈ pa taw a loˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ le chaw ceuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh, leuˉ leh kaꞈ chi aꞈ kehˉ k'awꞈ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon le, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi daꞈ la tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ le, coˇ caˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ le. Baꞈ hk'oˆ co teˇ hpehꞈ a heˆ ve mehˍ, haˉ saˍ maꞈ le shu k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh geh a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, YouTube hpawˇ awˬ lawˉ g'aˬ le, YouTube hpawˇ yaꞈ puiˉ aˉ hk'aˬ nyi g'a taˆ la law le. Yaꞈ puiˉ aˉ chi teˇ hkui 683 g'aˇ chehˇ a e law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ kaꞈ le. Le laiˉ g'aˇ hk'oˆ hpiˇ ka teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ lawˬ piˇ a ve le. Lawˬ piˇ a ve mehˍ, feu kaꞈ feu piˇ a ve le. Le haꞈ k'aˉ ve naˉ le, te maˇ naˆ ve le, hpu maˇ cawˬ paˍ k'o maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ kaꞈ mawˬ chehˇ a ve ceˇ, ภูมิสิทธิ์ Laˇ huˍ na bon kaꞈ laˬ law le, caˬ laˇ na htiˇ le, mo be kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, na vaꞈ na ceˬ kaꞈ le, niˆ hpa hpaw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, haꞈ lu diˬ jaˇ ceˇ le. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do kaꞈ g'a ga chehˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, yawˇ kaꞈ teˇ hk'oˆ feu piˇ a ve yoˬ le. Yawˇ kaꞈ hk'oˆ hpiˇ ka hpehꞈ leh naˉ le, feu piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ ve tehꞈ ngaˬ shaˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ kaꞈ teˇ hk'oˆ feu piˇ a ve yoˬ le. Le ma ma kaꞈ le, RT kaꞈ, VT kaꞈ le, Daˍviˆ bon ne daˇ le, le AB kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, bon ne daˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ toˉ awˬ ha feu laˇ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ ve k'awꞈ g'a shaˍ le. 702 g'aˇ cawˬ ve law le, yaꞈ puiˉ oˇ hk'e ma taˆ la ve ceˇ, awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do yawˇ capture a laˇ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le yawˇ Yawˇ kanˉ maˇ te leh teˇ nyi teˇ nyi aˉ hk'aw chehˇ a leh a lo โทรศัพท์ te jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ caˇ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ la yoˬ le, kaˇ hkuiꞈ ve le. Le taˍ va k'awꞈ kanˉ te kuiˬ shaˉ naˆ oˬ ve kanˉ te ve mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o le, yehˬ k'a hk'aw yaˇ nyi haꞈ shaˉ te caˍ te taw le, aˉ poꞈ kaꞈ chi haw a Laˇ huˍ yaˇ bvuhꞈ laˬ ve le. Chi yuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ k'o, ngaˬ ve awˬ yaˇ lehˬ le, teˇ chi teˇ naˍ liꞈ oˇ pawˆ htaˇ g'a zuhꞈ ve mehˍ le, teˇ haˉ ve le. Le oˇ hk'e htaˇ g'a zuhꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, naˆ ko mvuhˇ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ le, naˆ ko mvuhˇ hpawˇ kaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nyi ma suhˍ maˇ k'oˆ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yoˬ ceˇ, heuˆ gaˇ jaˇ neˬ ceˇ, teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ miˬ leh yoˬ ceˇ. Maˇ mvuhˇ miˬ paˆ ngaˬ saˍ laꞈ shiˍ laˇ paˇ htaꞈ feu piˇ tuˬ yoˬ le, saˍ laꞈ shiˍ laˇ paˇ geh awˬ ca yuˬ e hpehꞈ ve le. Le, saˍ laꞈ shiˍ laˇ paˇ geh awˬ ca yuˬ e hpehꞈ ve yawˇ htaꞈ feu piˇ tuˬ yoˬ le. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ te laˬ hpehꞈ awˬ hk'e te leh nawˬ ve phone number keu a laˇ le. Le hk'e k'o saˍ laꞈ shiˍ laˇ paˇ ve phone number kaꞈ piˇ a laˇ hpehꞈ ve le, nawˬ yawˇ geh ca yuˬ e hpehꞈ ve le. Maˇ mvuhˇ miˬ paˆ awˬ le, saˍ laꞈ shiˍ laˇ paˇ geh awˬ ca yuˬ e hpehꞈ ve mehˍ le. Saˍ laꞈ ma awˬ aˉ poꞈ daꞈ jaˇ neˬ ceˇ. Eˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook hpawˇ mehˍ hk'awꞈ meˉ mehˍ mehˇ ve k'o, awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'awꞈ meˉ laˬ ve awˬ hiˉ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ moˍ ve k'oˆ ve Facebook hpawˇ chi le aˬ ma te naˍ maˇ suh, saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. Le, aw le, eˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ, a ciˉ hto laˆ mehˍ ceˇ, saˍ laꞈ ma oˬ. Le oˬ hpawˇ, le oˬ hpawˇ le, awˬ hkawˇ maˇ kaˇ oˬ ceˇ le, Laˇ huˍ hkawˇ maˇ tawˆ ve, a ciˉ hto laˆ ceˇ. Mvuhˇ htehˆ keu ve mehˍ le, saˍ oˇ a kaꞈ mvuhˇ htehˆ keu leh awˬ hkawˇ maˇ g'a tawˆ, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ meh awˬ maˇ kaˇ awˬ naˍ maˇ suh le, วิทยุ radio hpawˇ naˉ. Yehˬ naˍ baꞈ pa k'o, baꞈ hk'o co chi kaꞈ g'a pa tuˬ laˇ ceˇ le. Yehˬ naˍ baꞈ pa k'o nawˬ ลงทะเบียน htaˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hk'awˇ mvuh g'a keu piˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te chehˇ nyi ve le, ngaˬ Facebook hpawˇ paˍ moˍ a laˇ ve chi hk'aˇ suh chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Le, teˇ pawˆ k'awꞈ paˍ moˍ a laˇ shaˍ le, a sheh maˇ paˍ moˍ a laˇ law le. Awˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, saˍ laꞈ ma oˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Eˬ le, laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le. Taˆ chehˇ chaw kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ, ฉันชื่อดารา oˇ ดารา laˇ le, te a laˬ oˬ le, ดารา meh k'o ดารา k'oˆ laˇ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, meuˬ geu suhˍ ehˉ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, Facebook fan page hpawˇ. Yaꞈ k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la ve teˇ hinˉ suhˍ ha g'aˇ hk'e cawˬ law le, Facebook fan page hpawˇ naˉ. Hk'e k'o a tcuhˉ chehˇ a nyi shaˍ le, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ g'a ga chehˇ laˇ ve, hk'aˬ nyiˇ comment cawˬ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ Facebook fan page hpawˇ hiˉ chi awˇ chehˇ chehˇ laˇ awˬ lawn le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˇ leh kaꞈ g'a ga chehˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ teh laˇ ve kaꞈ le, teˇ hinˉ teˇ ha comment law mehˍ le. Laꞈ naw peuˬ leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˇ laˇ ve teˇ hinˉ nyiˇ ha comment law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ laꞈ shehˍ teˇ nyi ma le le le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ shu law vaˇ law shuˍ leh g'a caˇ g'a dawˬ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ ga laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a shuˇ tuˬ awˬ pon naˉ le, รัฐบาล ve โครงการ teˇ hpaˍ นโยบาย teˇ hpaˍ kaꞈ haˆ haˆ yuˬ veu laˇ leh Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve le. Hk'e k'o, maˇ na g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o te laꞈ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ awˬ yanˇ g'a ve hk'a suh hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ caˇ lo heh tehꞈ jaˇ. Aˉ poꞈ haw lehˬ le, aˉ poꞈ shu shaˍ laˇ ve g'aꞈ yuˬ ve po htoˇ k'o meuˬ ve, a lo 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 le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ bawˬ mehˍ. A ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ leh le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ leh co caˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn lehˬ chi ma e ceh tiˉ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, aˉ poꞈ daꞈ jaˇ, วันหลังจะสั่งให้แม่สักตัว ลองมีงดก่อนค่ะ ceˇ. Eˬ le hpehꞈ ve yoˬ le, awˬ e awˬ vuiˬ piˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ chi ma e ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le taˇ dawˇ haˍ mehˍ, aˉ poꞈ shaˍ laˇ ve teˇ g'aˇ le le le, sawˉ awˬ hiˉ naˍ liꞈ feu a laˇ k'o, ภาคเหนือ hpawˇ htehˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi maˇ heˆ kaꞈ hkawꞈ nyi k'o gaˬ e ve mehˍ le. Vuiˇ kuiˬ law k'o suhˉ nyi htaˇ gaˬ e ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, mawˇ feu kaꞈ teˇ nyi taˍ leh nyiˇ nyi te leh nyiˇ nyi taˍ leh shehˆ nyi kaꞈ cawˬ ve law le, vuiˇ kuiˬ law k'o naˉ le. Le, aˬ meuꞈ teˇ hkui ngaˬ feu a laˇ k'o le, oˇ ve awˬ hk'oˆ teh a laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Facebook hpawˇ le, page hpawˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ le awˬ meh taˇ a laˇ tuˬ yoˬ le. Sawˉ hk'aˬ htaˇ naˉ, sawˉ awˬ hiˉ naˍ liꞈ htaˇ le, oˇ hk'e htaˇ feu peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ taˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ meh maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, teˇ pawˆ le Messenger hpawˇ k'awꞈ htaꞈ laˬ laˇ mehˍ le. Ceˬ yaˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ kuiˬ g'a nyuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.